brokuły to kto zje? Aha, czyli zero telewizji. Oj, mamy! Milo, czy to są brokuły? Nie, raczej chyba paw, ale faktycznie łatwo pomylić. Kazałam przecież ci je zjeść. To może chociaż nie te, okej? Ciężko z nimi żyć. Chyba trochę przesadziłem. Mamo! Ale Marsjanie nie mogą żyć bez nich. Zostawcie ją! No dobra, chociaż mnie zostawcie! Kosmici mnie porwali! Spokojnie, ja sobie robię. Witamy na Marsie. Mów mi, Gribble. To jest kod 2. Piąteczka. Disney przedstawia Ale o co w ogóle chodzi? Brakuje tu mam. Marsjanie je porywają i każą im wychowywać swoje dzieci. Uszanuj ich matczyny trud. Przecież jej nie zostawię! Ty, ale jak my tędy przejdziemy? Normalnie. Odpalamy za blaster! Byłem grzeczny, chcę taki na gwiazdkę! bez matki. Możesz nie wracać. Przed użyciem w kontaktu się z inżynierem lub kosmitą, gdyż laser niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu i zdrowiu! Matki w mackach Marsjan. Pilnuj matki.